Lean Susie, unleaded. Yeah. Yeah, Kerkalor. Larvage knee. No, Bishan Kerkalor. Yeah, all right. Right, slán. Eddie, shin diesel! Huh? For frig's sake, Eddie! I mean, so cúpla lítre mista. We're talking to John Lord Fadla sort all. Sorry, Vince, ní hoga siach no mate. Jeez, fi mission of ein alia of Glaharation knee. Ní ra me quid no to Brunarm. Damn right, ni out to approve no. Jesus, Eddie. Vince, ca tá lún cha? Tá an genius shot tres diesel a chormachar. Bhí dána mé inis dúracha, Vince. Honest, ní ra sé geis them. Níl ó mérni tú a seidi. Timpish de bhíán. Ní ra me géirí. Nachhfuil do ón se bodi tarnia de vers agus er buinte leska han was nachhfuil. Timpish de bhíán a Jerem. O, riaw, ysbeg a fer chor bat agus bor horti tynnu sé buinte bosje. Look, ni dóil am gynnar sé déin can ói awara. Mas se manam nach meni ro hinte o sin Vince. Brenna, Eddie, plan amach e go tapis is féidir let. Yo, mi sé hackney vi gael agus. Piog me sús tron all right? Ni wyt wan hecti go gael na bwylort. Ffoc o peder ysdi. Ma fer ffoc sian snedila. Brenna, fi cho prasach se cwrdd na chiart etsa sam agus a fer siam achas am ale môr. Nws chwy tenis mesa. Ffoc se stor. Tá Canadian hart tabak bach má feder. Agus hann ma veit sem ro heie, is féidir let seaweed bat vek. Seaweed bat? Sí jólas na féidir go tí í glád achas tá sí go ráhil hen sa bheit man dearach má seaweed tá. Brenna feder? Brenna, tá Eddie sin am bobarún brad a cha se chor a villiad Vince. Sta de fyrir gael, mest a vet tar stechlis. Nus tíirech? Se feder na stírech. Jóla Vince wach, cedar a nedíir gárar? Níl annach brain diesel sa tank feather. No be búra. Á se rud badarát. Ach tálín se bhfuir, man gur hála se go mai. Car German, bhfuil í ácha se an blá ceartí. Brenna se feder, bíchun al molir ver ma fer, dín defer let, taram, dín am se sin. Darír ni go, I mean, it's féidir am glíoch ar hackney. Feder? All right bhfuil. Gaile bhaite Vince wach, fach misiste hú. All right. O, hier nu am gaf cam pogri sin mogus a da húli ar go bhí an héis na hí. Harris ní na led so go bhaide. O, sin níl samam, anu ní gasúr nis ní smó edition, nach chut se harám agus smérú chéidir cinnte veige. A se chúil se. Fekram nach an númid símir se bis an ácha, le tamil nos a chmorbe. Tá lei samsa se de swaide. Kent dira le holiday bug. Ked a lord the humper to wak gang na host an steshe sa tíid. Cos tú sin wama? Chola hort agrigus so creed swaide. Hotel West Clare. 5-star luxury bichasad. Ach, ce ag ysted? Sé rud a stes fad foi, ní bheith go lánach me hen agus so hen. O, tí mór a réiteach. Am sy'n di am a chaint ag yna sy'n un sy'n achifach yn anna sgiel ti'n siwt. Bwys sy'n di ni ffyn lian o fysl y fedach yn ddyn. Wys yna rhaid loi sy'n o'n gyd loi i hwag me ffadw. Ni tarach sy'n am arach sy'n. Fyn yw'n di gros da di tali diach. Na chi fi mórtas o'ch at. As y grŵp sy'n o'n hydych sy'n i'r o'n misw na. Fyn yw'n di gros yr eistedd ar y ffocus. Banach sy'n yn hanam. He mwys fi mwyd y caint ar y talon sy'n yma hana. O. Yn cwrsi talon yn eistedd da. Wel, wylis had ta stadi'r grin dyn tam ar chwrsi gys ta an fflen cwr y dawl y ceilag ma wylis had. Ha be? Wylis had dach mwyd o'ch i dawl plan ba. Wel, fi mae haba gwgnioch ta sy'n ish. Garin y wati gys garin niadon mar gwyl che chyn seiri gymahad. Seiri gymahad? Ha wan. Se agos gymeidr gwgnio ffres yn y lien tamore leis na beche. Mar ta ffosach ffeir yn sy'n y gwni. Ffosach ffeir? Ha wan. Agos fi mwyd i capwn sy'n gymeidr. O, ys mwyd yn ys haba. Chod i'w gyffolio. O, wyl smiar oedd i biceid i ffant a dŵl. Brenna hemwys, fi'n brydyd tor cwrlwg am anis gys yr eist ag sy'n sy'n. O, tor cwrlwg o, sy'n y dia syfach yna. Wel, fi mwyd i cap yr enw sgw gwnioch mi se gari yn tara. Gari yn tara?
Siamar, sy'n toch o sif gyda o eisiau neud a'n chlada agos fe chahar cyn le sgol ffiliachta. Wel, was I gan dweud hwyr a stawi macw. Ach bren eisiau hymwys, ni eisiau gofel agos ni med un y grin. Ha tu dy hyn sy'n yn eis. O rweitioch o chlybsyn. I sian o dywach ar gynny'n y diagrostor yn y chopa pyn dyn o'ch y fiec. Agos ag yn o'n chen o tatw rhan ymsa. Gwa tu gael i dian o copa garin. E fyr sy'n drwy mas i rw, ha? Bren a ta mama cwra agos cael til e o sgôr blien. Agos ni fedl yn mairach dal sy'n siansil. Can seil bwled ai bych os had. I siam sy'n cydach at bwled ei. Yn sgrit o cochadach sy'n. Brygyn erli. Brygyn. Ni Brygyn y tarach Brygyd. Wel, Brygyd. Brygyd, mae hwn. Be me cael let rys y morach. Cyd slawn ish gyda mi'n mahat rys. Hwy glech ysfichio lawr oes? Gawn podw na Chatrina. Rwy'n dy gorol chwy'n glor ar maidyn. Fichio cwy, a'n o'n i'n cael beher. O, tatwlia mola Chatrina is li a gwyl twy dole faim yn bobl. Wel, ni fach ysed. Bez yn gwn i faim ar y môr banistioch yma. Do'n eistioch dyn i beg bsiwd le m'chlor. Ni dolim gwyl sy'n ffeirotio yn eisiau Chatrina. Ferwalte. Ni doi lymsa gwcha ferwalte. Bas nhw chiapos m'ch ionsa. Sgan ffocl rol lymsa fwy. Fech, fi go faim o gyntio agos gy tapi a Chatrina. Ni'r chwlym eisiau tad a fwy gyda ar maidyn. Fech, is cynnes yn fod eisiau agos cachmwyd gyda glacw leis agos nis a e hwt gyd diacrach di hen. E cwrle wr gwyd decrach di tosib. Fos tu dyn i cyns gan fiwn job o ogwrts. Wel, bei Eileen ni jyst ydych yn sio har bal agos tam ei lan cynti gymys eisiau sos da ffelsyn o'ch don wod o haler o gwydau yn gesio. Helo. Gwyd i datsa gen i'n sio? Mae cwrt y cop o caffi, gys dyn ni fi hys y far. Gwma siolad, be mae sys ar y wom ydych. A diolch gwrdd brin bod caffi yn y dywas yn sio. Gwma dwch ma. Ach, Angela. Gwma, yn nes dira. Byd y tart? Datsa gwrdd mae le mawa. Sy'n rwyd y tarm. O, na lac yn tu caffi brec na rybyn tysmida. Yr y bim sy'n gobwy, bim y gobwy. Jerin sy'n awel mar yn ffeil tiwr o gydrom yn yw. The war. Wel, sgas ty derhyd y dy ffort. Dyma gyrru gynnau mae ham ahos mae chystina. Yn nes. Tegas gan ti le sio, na be? Tegas gynt ti lag ydych. Leis y reception sio. Fi eisiau cant lat na ro. By'n teg y cant lwm y tom o'r ffad, sy'n ma'r ceila. Wel, ni yw'r siadyn yma yn emnif dyd le. Tomalt yn ywys. Eist Angela, ni chwarae tu dal y mola garamsa. Ta tu bristig ia. Gwma siolat y dwyd malad. Ta sia trwy canta, sy'n gerw. Banner go ledger latsa, fwy smacht ag boman casra teg. Eddie? Ha? Wat krijg je dus water? Ja, ta. Wat is alright? Gert, Wel, je wordt het ben geen thuis meid. ta mai tau. Let ook maar goed. Het is hem nogal al. Branna, durs me gro mai tau, okay? Oké. Ik ga weg gedrocht om te veel. Cos ni galet je ven nosy. Ni'r sambar yna fe o gyda tiach ar y moc sy'n hod le a gairit. Dan wat kennen we rif? Oed eid hyn sy'n gwrdd le des y fi'n sy'n y dosach. De fiesta began in arstig voor je goni camera. Wel, da siai mis na cearc o ffrilwg le a gairit i'ch amwrbe. Wat boekas le diego in de kalini se gwing a reile sirenos. Wel, eid eid hen yn eisiau gysmo wam, tam chryd y wacab. Ys ni'r sambar yna fe o cef han iawn o pedr a leidio sy'n gyhocrw wedi yn chymo. Is toch a gar je boergevoed? Ma hana mwysig moi fi i goreistioch a leis y ffwrsiaid. A bij Sarah go bra. Nor a je fies an jinsen oostan le hele, ta mai kindje go mai anhoeple laguf. A, ma sy'n etsi. Nach frostaint nach wyl yn ein i chienad ar y tam sarhar. Bij shif go bra, ta mai kindje. Nancy, sy'n dyn i diar noch ar y gorym i dawni, men i gerfal i nien di le nien o't ffylachar. Mae diolch am leidio sy'n gwrdd ar off am wachod hen. Den an brisje mar sin mahas i goni. Is kom ken ko lúder a vi an lat.
Is bralam héna le héid. Bhfuil buile pe go tú caiine nach lenne net sé. Misha, ní féidir le mháire. Mar de go túnéon tí lenne stor. Be sí tachtaí amsa san áragus mu chun denna gail be chorbe. Bhfuil rudí chu donna sin. No, tágus níos mes. Tu go túnéon nach lenne net sé. Well, má bheith, nar lága tío. Bhfuil taithí be creaaltarach ag go leid seo? Katrina, níl mé an CV Rory Marta a phlé go mion leat mar seo. Tá mé héana an bard lán bhainach as an camasata an. Bhfuil Jackrocht agat leis an ceapachan seo? Ní málam a bailach úní se bheith, sinna méid. Mar a hálín se, tá rins mí am hain faoin stáisiún seo. A chu chur aon duna ceistem? Katrina, catíach mé grim lóna gan na chéile. Theo go leat a smuointe a rinslam. Well, mar a hálín se Eileen, Tá má gofaig am lón. Tá ró sé hééis ceiste chum, sí sísníoach legus cóirleach ar maid lenda chud chláiricha. Nach chu róise? Ja, tá. Arman teach eile mar sin. Bud blúchéirní be eile teise seach an bhméis sin. Tá sé crua an nolig nach bhfuil. Bín an céad nolig tar éis an bháis intach óig nach. Níl fáci aga mar chalúdar ag an trá seo ach óig. Tá sam. Ní hí me go deach an tríd go John ar a chaile Robbie. Ach de réir a chéile? Stoi. Bhí a daoine rálam go grasá an tám an chreacht. Bhí fan ar am hen scrada le an ortha, mar níor chreid me iad. Mas cuidir a bí Katrina, tá sé fáilte amach am go bhfuil sé fír. A gás ar bé, thorárach a tsin. Ish, Landra. Right. Hig tan sús am ar a bhuiscin. When you're calling me in and got on for you, Tá sé sácht sin romsa. and Tigra Milesh soup cho Daniel Sundur Korehan Vins cho. Wel hé mwys. Gael wel taw. Tú réiti gan nála go bhfuil? Má chu réití suas me. Brianna cedd a fasad. Rashis nach fecyn ydy'r siogas sy'n hw. Mar a bheith héna bhacht ní chuir sé síos ná suas meis. Pianta gas leach yn nacha. Haig. Breannach, bhac. Cha mi sé nachún í bhar mú chéna ganó. Oh, hey, mo, sin an lacad yachon fe ar wysl sia. Fe ar y tas os go derig ydy'r un sydd y bobl. Ar wysl y be. Wel, cyrti yw'r o hynnyr? Eis leis a haig. Beidir go far sefyr e. Ach ní an nair i gyd far wysl riw gwynyn. O iawn. Hwlship. Ar y statl yn y hanis. Sier di gynnos wysl no i siwl chysa. No i'n dynele. Ond chwi gadw le dyn. Ogys gymor chwi gadw le mra. Nes i wac i'n pyntog mwg sy'n chreni. Angela, wil tú ceart go leor? Nealscum go dtite ma dhéanú ní smó. Bín léhananta go leor ag am héana ar a dói chéarna. An daine smódag ma gréidige. Sciabú amai. Go dyn hiala tal leis a tíl seo harpi Eileen. Fáin na daine is sin a buli is nasa amantai. Byddi cei blian o'n nolig sio. Tím gysaib ag yda hys, yng ngalif lian y gwyd mwyr a han le. A gargur santas na ffwniag i. Byddi cwr cyrab ag yn y grwyd gynnys. Agos glitter ar y hi. Angela, ta si un tag crwy. An dig yn taig gwyl to Katrina Chéile. Teg. Nielan me híl a breg Eileen. Breg an a hús go dín jaiú.
Níl an cinnar tá níos measa. Nid bhíonn siad a mar chéile, nó, nid bhíonn siad mar tá siad fil láthir. Ó, agus ceché sin. Totally lovey-dovey. Oh, snéad a rá, seaastóir. Well, nach des rud a go siad sásta. Yeah, ach cinnád a bhhairse. I mean, in the bhirrteach sin níos meas am héins rian na scartí. Oh. Yeah, agus sé dead is measa. I mean, by chuigin sáte sin meagsan ag fe seachtainna. Agus níor se áir de beara. Agus chéir duile bólar a dínta. Agus go sé amach as cean se bláhanúte, agus réidir se bricfast sa labate. I mean, sní bhí có se belis. Measta a dúir le mar sin. Oh. Fid. I mean, deir an daoine go bhí an rámúdaí. Ach, ceap me se bhfuil dead níos meas na ben ar bit. They go, where you pub again at a first place? Is leis sin ahanrod inis. Agus úsáidin sé sin a chunne. Tá baria tréit gom hána féin, Angela. Nuair tá úlach mar seard a chrí, caithé tá lord le den an teacht. Tá héasa gom. Níl mar réit gur pósú béir a riawa. Ar a léad ar bheith seo. Hí me dear a chéim chéanna daca leis a gródá. Bhí airigad choraige bhirte gonneom. Ach tá ceart agad fós nach bhfuil? Níor chearta tá mac caint. Sin bhd a smasanis, ná an taspa cinteachta. Níor pontse bíagam sa leis na conta sin níos mó. Bhil tá brúig banis leis sin cinse. Arú, bhí airigad a dóla mar nélas ar gan, agus meidir géirí níos. Buar van chiad féinile tá sagam. Tá híal caite gom a geirí éilú ón é ginteach sin. Agus tá sé ráisinis, is mesan a bhí riau. Tá an taig sin, agus úsáidin sé le smáachta chuneal tearm. Agus tá iné seaú lei sin riú. Tá sagam, s go déan waithir an seadú. Del annam a bantí Eileen. Bantí gan pín da mo chutéin. Pósta ar. Na tíclim Christ. Nancy, ach cyn fan mach si sin y gwyn yn ych lein. Del, mína men skeid sin lugar ball an stitach ní an mám fi lor. Waide. Bwys ag ydw hen y hemwys. A ta dyn i sy'n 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 nedd ych lwys. Rydwch na'r sy'n sy'n ei diolch. Hian y gydio'n ach eich rydyn tras ag ymhil. Na ffeidr am cwpl lo a hain yn ddechrau mwyn un hen, es yn hen, gond straich ar ei fa sydr yn ni. Cathar diwn i'r diawle tan i siart. O, mwys sy'n Nancy sy'n. O, Nancy be? Ach nach diapan ysgyn bach sy'n sásta o deirle eistar o'ch yr edain ar ffyrir. Agus edrych me hen sy'n hen, sofad a hwg sy'n ffrysyn. Na chwn nid y derig ydy gysyn, agus eich an a chost an de hen. Al o hwn am steg i. Agus mar sy'n hen, níl yn sásta can, mar a gwyd eisiau ielwch ar wair y sianne, yw chys go gwyd eich chwaer yn cwpl lot a liac i machain. O, sy'n ein sgem ar y hemys. Ja, pa gwyd sy'n gwyd hwnnw. A ta'n can o ffosgi dyn nhw'r unis mes yn o'i. Daniel, eich na fer des loch ar sy'n. Hanw, sy'n eich otolwch dy fier. Ach, toi gwam sy'n sy'n. Ni chwnioch, tai gwyd dyr an cwylio lwys gwm wastad sy'n. Neu eich sy'n gwyd i cwsni bregadoch, ywys ysgaf i halo. A, bwled a hemys, cyd a clwstiad. Mo beth i gwyd i'n mwchroed i halna siam, o ma hadir y ffwr. No, Mike, look, listen. I just couldn't consider anything under 200k for that. No, that's it, that's my last word on it. Get back to me, okay? Slán. Daniel. Chorin. Well, this like a tún fair can céna hestu an lawleis. A lot of cool tan hewle said. Well, mas féidir an cowr at cinse. Can cinál cúrla. Tá couple gari le dialach an lawle said. Oh. So she's been cant. Gramart. What's the cup and chain on? Ní fechan locht am er leg mean tea. Bernie. Take a hole in sin agus coffee alach am hen. Is hole in sin rud fui ná. Tá cosí plan ala an dí an hart an seo fui láir. Ach, tá mar gáin ag an am céile má tá díal. Tá sé sin táh verlich Gramart. Wat séch yn san is níl mu acha cuiimrú go géire seo a lár na huile. Well, it's rud éis fiú cuimla go géirir agus é phléig in
Na bí fáte sort, bei sé pléite go men sal an níalfar tada. Tá mis rálet. So, cefyd talf y fi yr inch na gyda. Tú cínte chaint ar hála bhí siad. Se ceir eile bheith geistige. Míhall, catas leir a sémas bhí seach, na bé áitin le ceanna go Daniel sin. Ar y ffyrni, ni chredim sy'n gynnyl sémas. Eryd agos awlwch yn tal sy'n. Wel, bhí se lena íonna hána nach ra? Anw fi, ach brennan cyn so gari fi sé iel. Gari ro'r rwli can. Gatwyr fi cwrn ar bast yw'r iaf. Iach, mar sin hain. Tá sif na éintach ac apéir sin. Ach, mae fi'n Daniel sin ar rún. O, cyn dochor mae fi'n ein. Míhall, na ti derma cadwyn sin na hackneys. Take over omlan. Wel, di'n sin rwyd canan sio, mae liga mwyd y ceadcha. Hello, Iad. Cech wyl tú? An rá lá jazz agad? Corá tos ar air. Ngáile. Cyn áit yng Ngaile? Just yng Ngaile. In Merrick na Lordi yng Ngaile? In Casualty yng Ngaile? Mae just yng Ngaile ni'ch la friends. Agus bhfuil leithne agam yn y cordi sio? Wel, wyl enam sy'r dochyd cordi. Look, tá mé gíri an amá. Cá chart tú an íthar air. Gus cén fána glí tú? Well, I didn't know you cared. Ní sé seo sách mach riana. Just éislam. Béidir go bhfuil tú míthe scúla uniform na cúpla mí. Ach tá tú fósa mo cúlam. Tá tú ag bra ormsa na haid lóistín agus airgid. Agus, má tá tú ag géirí an sochar sin na chuineáil, well, cai tú ghlacha le rint rialacha. Níl cad fannacht as baile gan inseach dom raibh ré. Níl cad a bheith masú sinnéad, nó róise, nó mise, nó aine eile. Má tá tú chun fannacht an seo, cai tú bés a bheith agad, all right? So dúirt tú le nim a háinéach le? Dúras, well dag si me gan ráa, agus tá bhí trúg am dí. Trúa? Ag zí gimeach ar bhrise? Ina héanaar le séra, cin sort brisé sin. So, sin hémar sin. An cum leat? Well, níl samnantí, tá si began í toban. Sin ní bhaionach trí ia, agus tá ráta anhácha. Tás agad nach ceist airgaide. Agus ní rud é dhéanaing ró vinnig, agus is cóide mé hen agus máire. Níl tú sásta, Daniel? No, níl. Ní me compórtach le a caitha cúpla í héan os an gunméis sin am héid. Á, ba cheartta mé a phléile is dói. Ach tar éis an strasca léile sem manis, well, braham gan dhéanthach sé mahastam. Ja, well tá anima thugann siad ar bhrise thugan daoine treis banse. Mína mála thugtar ar. Scerfi róise. Níor tá sásaí aga le feachar a be cúpla seachtainna hen. Nancy fechar am a híb se. Be daoine rágur am ró sprún le heile mína mála carta thuirteid. Agus san is se leat a gimach le mór agus téir ón siopa. Ach, Daniel? Nancy, fós mé humor gur brálam de chóúidir. Agus mé mesúla de chóúidir a bhína mála ach. Daniel, níor higus go rá tú chó búr faoi. Nis beidir bhfuil feibanní an hana hen. Níl, tá mis a sanna sásta, tá is agad sin. Ach má tá feibanní an. Bearlam go blétha liomsaíad, seachas le chuidir gan na gossips is móg an na mara. Daniel éislam, is tosa iver a héan im a héal, ní churing éine eile rót. Ní racha mé an a star. Cé sin an tráise gan ihe? Jo mi sé. Rianna. Hi. I'm really sorry about kush dachar yacha. Nancy, man am fanach lámán eilistach na le dead. You might just wonder on as if I'm fanach trying to look for a couple law. Well, Rory,
Tá mé cinse go bhaí an stáisiún an leasas de chuid taí, agus tá mé cinse fásta go gur fé fáil seo bhród má chuid den ian seo, nach gur fé?